Di tempat hajatan ya. Kayaknya ini punya pegangan nih, merinding gue nih. Iya, iya. Ini punya pegangan ini. Masih ada ini nih. Ada tadi 2.000. Iya. Kan enak begini no. Oh, enak banget itu. Sud. Aduh, tukang routingnya diurut. Setelah alhamdulillah, waduh bener ada jin mana hidup. Jinnya loba. Keluar ya. Siap. Pegel terus meledak. Iya, enak banget. Aduh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, selamat datang di Rosim Terapi. Salam sehat selalu dimanapun Anda berada. Kita kedatangan pasien dari mana ini? Dari Cisalak. Ya, dengan Citing Bapak Sumur siapa? Batu. Ya, dengan Bapak siapa? Bapak Suhada. Bapak Suhada. Keluarnya apa ini sakitnya? Pinggang pegel-pegel, urat melikat sakit. Iya, urat belikat sakit gitu ya. Ya, kita lihat aja dah. Urat belikatnya sakit. Dengan Bapak Suhada. Buset. Nah, ini kerasa nih. Emang apalagi sering puyang ini mah. Yang terus, aduh. Puyang terus. Sering puyang. Apa ya? Terang. Enak banget kan tuh pegel-pegel tuh. Nah, dia udah sini mau tadi pegel. Pinggang sakit, yang sakit kekerasan. Gimana kan makan kue talam? Di tempat hajatan ya. Sakit. Kerasa banget ya di sini kan. Paha kerasa. Kayaknya ini punya pegangan nih, merinding gue ini. Iya, iya. Ini punya pegangan ini. Masih ada ini nih. Ada tadi 2.000. Iya. Kayaknya ini bawa pegangan ini dari Cisalak ini. Batu. Berbatu ya. Berbatu, Kota Bekasi.
pinggang. Udah hilang sakitnya nih ya? Hilang. Nah, hilang. Iya, Tuh. sakit banget itu. Tadinya mah sakit banget ini nih. Udah menghilang sakitnya. Langsung hilang sakitnya. Wah. Mana kenceng ya? Kenceng. Tengkurap. Ya. Tengkurap. Pegel bener wis ngeletak. Iya, enak banget ya. Aduh.
bener ada jin yang maneh Dut. Jinna loba. Keluar ya. Siap saya mah. Yang sering sakit ini nih. Oh. Nah. Berat walikat. Hah? Berat walikat. Iya, klik. Langsung hujan. Hujan tadi hujan tuh. Hujan, pilan hujan.
Oh, iya, sarap ya. Dokter. Enak itu. Bumbu yang iya. Enteng. Nah, ini dah. Rasa itu. Tarik napas, buang. Hisap dari hidung, buang dari mulut. Terus di dalam lagi, terus buang. Hisap yang panjang, buang. Hisap, buang. Kali lagi, tarik yang panjang, hisap dari hidung, buang dari mulut. Dah, sip. Urutannya sampai sini dulu. Gimana setelah diurut? Enak, badan pada enteng. Udah enteng ya. Saya sarankan untuk pegal-pegal, sakit pinggang, sakit walikat, datang aja ke Pak Rosim, Kampung Cikewul, RT 0304. Dah.